Bom dia, boa noite ou boa tarde para todos nós, assimados, músicos, amantes de música, boa que está lá na casa, talvez nessa tarde de sábado ou nessa tardinha, boa tarde ou nessa noite, para nós que está ali para Europa, França, Portugal, não está Luxemburgo, Suíça, não está mais para noite, e não se a ficha. Mas não queria dar tudo as boas-vindas, seja onde que está, a hora que estiver lá onde que está. Flau, uma boa bem-vindo a mais um live de acima. Estou ali, mas não tenho 4 pessoas que já estão assistindo conosco. Por isso, não creio hoje a quem que está ali, Melinda, Cláudia, que é um hoje ali. Boa noite, Melinda. Obrigado pela boa presença ali, assíduo sempre conosco. Melinda é uma acimada, né? Cláudia também que está ali conosco, queria falar boa noite para nós e mais pessoas que ainda que manifestam, queria pedir nós, que as outras 3 pessoas que estão ali conosco para manifestar, para dar ali um boa noite ou qualquer comentário ali para não olhar quem é que está ali conosco. A mídia lá nunca está conseguindo olhar quem é, mas se nós sinalizando ali, não tá, gosta de interagir com nós também, de conversa com nós nesse início. Antes de mais, Flenhos, mas hoje live também ser, como sempre, especial, porque toda semana não tem momentos que não te vive que é diferente de cada semana. Cada live é um live diferente e cada convidado é um convidado diferente. E por isso que Nos lives têm sido, têm trazido nos momentos muito bons, agradáveis, mas momentos também de reflexão, que está fazendo, pensa, está fazendo, vive emoções diferentes, momentos diferentes. Por isso, creio, Flau, boa que está ali conosco, uma boa é mais do que bem-vindo, boa é nosso convidado sempre presente para estar ali conosco para esse live que nos está fazendo toda semana. Cláudio, boas para boa também, obrigado pela boa presença. E queria pedir-nos uma coisa, ministro. A primeira coisa que eu sei, mas não está a fazer, é pedir-nos para nós marquem os amigos, bom amigo, músico, ou quem é que gosta de música gospel de Cabo Verde, ou que gosta de música gospel, marca bom amigo que é músico, bom familiar, parente, para que não pode alcançar mais pessoas. Nosso live, o objetivo é atingir mais pessoas e divulga aquilo que nos propõe ali, e também fala exatamente de objetivo de nosso live, para nós ficar para saber já. Então, tá pediu para divulgar esse live, para partilha na bu perfil, marca amigos nos comentários ali, partilha na página onde que está, para que não pode atingir mais pessoas. Convidado de hoje é um convidado que é teu conhecido para nome, né? Não acredita também, ele é teu conhecido para nome, mas talvez de cara ele é pouco conhecido para alguns. Porque no interior de Santiago e na ilha de Santiago ele é teu conhecido. Talvez em algumas ilhas não tem desconfia, mas nunca pode afirmar com toda certeza, porque pode ser que me está errado, pode ser que ele é teu conhecido e nunca sabe. Bom, Cláudio, obrigado pela marca ali, que as pessoas ali, cada convidado é único e especial para nós. Obrigado, Melinda, é exatamente aquele que não está sentindo, que não está, vive toda semana ali na nossa live. Ok, ministro, chamo hoje ali, então, sem dar flanhos, qual que é o nosso objetivo? E eu sabe, uma, acima é uma associação, né? Nós é uma associação de músicos, de intérpretes e músicos adventistas de Cabo Verde, ou cabo-verdiano. Então, nós é uma associação que só existe já há quase um ano, dia 15 de novembro, também fazendo um ano que não tem que não faz aquela reunião de fundação da CIMA. Então, nós é uma associação que está sediada na Cabo Verde, e nossa missão organizacional é promove músicos adventistas de Cabo Verde e desenvolve música gospel de matriz cabo-verdiana, né? Nós trabalha naquele dois vertentes lá, não crê hoje a nossa música tá desenvolve, mas também não crê promove nos músicos com um único objetivo, é desenvolve nossa música e faz com que nos músicos seja valorizado, para que aquilo que é de nós seja valorizado, mas também para que não pode fazer aquilo que melhor não tem, que é nossa música, é nossa cultura. Como tudo cabo-verdiano, nossa musicalidade ele é muito forte, por isso que não tá acredita, mas se nos junta nesse formato que nos está ali de uma associação, mas não pode fazer mais e leva a nossa música para um outro patamar. E é por isso que nos está ali. Então, live dessa temporada ali, nós está na terceira temporada de série Pioneiros, que é uma série que nos está trazendo ali músicos, compositores, que nos tá homens que foi pioneiros de nossa música, de aquela música que nos chama identitário adventista de Cabo Verde. E nos está nessa terceira temporada que nos está trazendo ali, semana por semana, um convidado. Então, nosso objetivo com aquela série ali é, por um lado, né, valoriza e promove nossos pioneiros, né, promover-se como músico, mas também promove nossa identidade musical cristã e adventista de matriz cabo-verdiana, né? Um segundo objetivo é congrega todos os músicos adventistas e cabo-verdianos nessa plataforma ali, não é? Nesse tipo de encontro que a gente está fazendo ali, não só nesse encontro de live, mas na própria associação que nos está desenvolve, que nos está leva adiante. E terceiro é apoia e promove criações e produções de músicos e intérpretes cabo-verdianos, ou músicos e intérpretes adventistas de Cabo Verde. Não tem entendido, mas tudo que ele trabalha ali é um trabalho que tá, ajuda a nossa música, bata desenvolve e bata alcança novo patamar, e por isso que nunca tá cansa de tudo semana e tudo trabalho que caçou de live que acima está fazendo de no bata fazer esse trabalho. Ok, ministro, feito isso, te acredita que aquela introdução ali é necessária para não poder fazer, apresentar-nos aquilo que não tem estado a fazer, te divulga. Então, N ta konprimenta nhos más un bês Mário ki sta li ku nos. Boa noiti, Mário. Obrigadu pa bu prezensa. Mário tanbê el é un asimadu. Então, tudu nhos ki sta li, nhos é asimadu porque nhos nhos ta partisipa ku nos, nhos ta sistidu, nhos é é é é múzikus ki sta li ta ta apoianu, ta danu kel suporti, mas tanbê ta disfruta di es kontiúdu ki nu ta faze li nes plataforma dijital. Ok, minis, então, sen más dimora, N kre só relembra ma un a un anu atrás, na dia 31 di otubru di anu pasadu, di 2020, nu staba li ku tanbe ku un grandi pioneru, Joaquim Mendes. I manhan ta faze un anu ki nu staba li. Então, nu sta volta oji di novu ku tanbe ku un grandi pioneru. N ta ben pô-l na tela já já, mas N kre odja li, N sta ta oja Cláudia ta marka amigus na kumentáriu, N kre pidi nhos tudu pa nhos ba ta marka amigus li na kumentáriu, pa nhos txoma más minis pa ben sisti es live ku nos. Ok minis, nton xa-m txoma nos nos konvidadu spesial, né? Ou tudu konvidadu é spesial, mas nos ilustre konvidadu di oji, pa N pô-l li pa el ben, pa nu ben kumesa nos entrevista. E nu sta ku 11 minutu di live, N ta kridita ma é kel ténpu li nisisáriu pa nu faze es introduson, nton N ta txoma-l pa live di oji. Edna, boa noiti. Menina, txoma, txoma, txoma tudu meninas la di interior di Santiagu, txoma bus amigus di di igreja, pamodi nu sta ta xinti falta di nhos. Tudu kalor li ki konxe nos konvidadu di oji, kuazi ki dja N flaba nomi, nhos ki konxe-l, pa pa nhos ben obi-l, mas tanbe pa nhos ben da-nu kel apoiu. Ok, minis, nton, sen más dimora, N ta txoma nos konvidadu di oji, N ta pô-l na téla pa nu ben ten es konversa li. Boa noiti, Lan. Ke, ke bu nomi é Quintino, mas bo é más konxidu pa Lan. Boa noiti, Lan. Dja nha nomi é Lan. Lan dja tudu algen dja ka sabe kenha. Tudu algen dja, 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 dja sabe kenha ki é Lan i, i talvez é más fásil até pa pesoas ki ta obi bu nomi asin kurikeramenti, mas ki es pode go nunka ka odjau asin di vista. Lan, mo ki bu sábadu sa ta kore? Ou mo ki foi? Sábadu dretu por acaso. Sta tudu ta bai dretu. Sta li, ku kel perspectiva. Tranquilo ta bai. Exatamente. Yeah. Ok, Lan, fla un kuza li. Ami N ka konxeba bo, N ta akredita ma komu mi, txeu algen dja obiba ta faladu di bo, dja obiba bu nomi, mas es ka konxeba, es ka konxe bu orijen, ka sabe bo é di undi. Nton, N ta pidi-u pa bu faze-nu un brevi aprezentason di kenha ki bo é, di undi ki bu ben, kuandu ki bu nase, si bu kre fla-nu bu idadi, fla-nu, faze-nu un pikenu aprezentason di bu pesoa. Ok, ami é la di, di Pedra Badejo, Santiago, Conselho Santa Cruz. Nasce lá na Cutelinho, um zona pequenote. A minha idade é 23 de janeiro de 69. Está praticamente com 52 anos. Nunca está mais menino, já está com idade só bate bem. Exatamente, já, mas está, está jovem ainda. Está. Para aparência mesmo está parece, mas a idade já está longe. Exatamente. Ok, lá, nho, nho Antônio, nho, nho, nho nasce, nho cresce todo o tempo, até, chama assim, até a juventude de nho no interior de Santiago, lá na Pedra Badejo, é isso? Pedra Badejo, certo, no Santiago, Pedra Badejo. Não sei, não sei de Santiago praticamente dentro de 15 anos que vai para Somália. Vai para Somália dentro de 15 anos, vai trabalha praticamente na carpintaria quase missão. De lá. Então, bem volta para Santiago outra vez, já tinha quase 20 anos. Então, da volta. Okay. Já, quando que volta, já me arranja mulher, logo já me arranja mulher, praticamente. Ok, bom, então, então aproveita já para começar a falar, mas não está bem entendendo ali, não está bem fala de mais coisas mais para frente sobre família de Lan. Lan tem uma família muito abençoada, e filhos, então não também fala deles mais, mais daqui a pouco. Ok, Lan, conversa é sabe, sempre nós ali não gosta sempre de conversa, mas não acredita mas o que o pessoal mesmo tá gosta de ouvir me música. Então, por isso, não queria pedir para bem cantar numa música ali para no início essa conversa, que já está, já, já não começa. No flano, música que você bem canta, esse título e se é uma composição de nho ou não. Das, aquela música que canta, tudo minha composição. Ok, É só- tudo é composição de nho que sabem cantar hoje, é isso? Canto hoje, sim. Agora, não Ok, tá queria não tá queria agora, pelo menos se alguns que estão na linha, pedir qual é para cantar vezes. Para mim tá ficar mais Ok. melhor. Então chamou aí, Licino, ministro, Caldinho, que está ali que conhece algumas músicas de lã. Nessa toja ali, alguns ministros, está ali Samuel, está Silvia, está Ima, está Edna. Ministro, qual música que nós queremos para lá começa a live? Nós que te manda, nós pede lá música que nós queremos para lá começa a introduzir na nossa conversa ali e lá te canta. Lá, e alguém já pede, Melinda já pede, fala Jerusalém. São quem que pede, são quem que pede. Bom, dois alguém pede ao mesmo tempo, aquela outra pessoa pede, fala tempo atrás. Que ele é Lewandowski Vieira, que fala para canta tempo atrás. Melinda pede Jerusalém, Ima já pede Santo Dia. Bom, Euclides já fala Mundo Triste, vou que te escolhe. Acho que de agora vou que te escolhe lá. Eu lembro. Eu lembro. Hoje é sábado, falta hoje é sábado, sábado não tá aí. Edna já está na pede ali, tempo atrás. É aquele que votaram mais que eu. Sim, esse. Maria já falou Príncipe do Reino. Olha, Valdir também está ali, falou, tempo atrás, lá no céu com o meu Jesus. Enfim, já é uma pessoa que questiona música, então acho que agora eu vou para as coisas que você começa a cantar lá. Ima Safa, Príncipe do Reino. Ok, canta, claro que você canta. Ah, já acho que já canta tempos atrás. Tempo atrás, ok. Então não veio. Tempo atrás, na voz de Lã, composição dele mesmo. Usas é teu. Se põe na canta, tudo, cada um te pede um e é teu. Já dá um tempo. Então, é que a referência também é muito forte. Ok. Nossa. Tempos atrás, nós era mais unidos. Não tinha um grupo, estava bem disposto a pregar aquele evangelho. Tempos atrás, nós era mais unidos. Não tinha um grupo, estava bem disposto a pregar aquele evangelho. Lembra aquele tempo. Lembra que é tempo que não tá saíba. O cordião na peito não tá vai tá cantando, ministra corre mostrar. Lembra aquele tempo que não tá saíba. O cordião na peito não tá vai tá cantando, ministra corre mostrar. Os famosinhos, que nos tá tudo chintado, de braço cruzado, já o mundo tá bem. Os famosinhos, que nos tá tudo chintado, de braço cruzado, já o mundo tá bem. Nula banda, pano junto com nós todo força. Pa não sair pa mundo, pa não sair pa mundo, pregar aquele evangelho. Nula banda, pano junto com nós todo força. Pa não sair pa mundo, pa não sair pa mundo, pregar aquele evangelho. Deus guarda, povos adventistas. Nhos abri odju, nhos djobe pa séu, odja ténpu ta bai. Nhos korda, nhos korda, jovens adventista. Nhos abri odju, nhos djobe pa séu, odja ténpu ta bai. Ténpu dja bai, ténpu dja bai, ka ta volta más. Ai, mocinho, ai, mocinho, aproveita tempo. Tempo já vai, tempo já vai, ka ta volta más. Ai, mocinho, ai, mocinho, aproveita tempo. Tempo já vai, tempo já vai, ka ta volta más. Ai, mocinho, ai, mocinho, gentis mundu é duê. Muito bom, muito bom. Graças a glória a Deus por essa bela composição. Né? Música animado que está tá despertando aquele nostalgia, aquela saudade também de cima vou falar de tempo atrás, não? E a mim tem tinha perguntas para fazer sobre aquela música ali. Bom, no, no, para nunca perder fio de entrevista, não bata, não guardem as perguntas para mais daqui a pouco. Agora, Lan, pergunta que eu queria agradecer tudo me diz ali que comenta hoje, teve teu comentário ali antes em avanço, teve teu comentário ali, ou é alguém que fala ali, Euclides, que deve conche, que li também é de Santiago, e fala, lembrando tempo que nós éramos unidos, simples, simples, que até volta também. Enfim, acho que a palavra de Lita resume também aquilo que o canta. Tudo alguém, está ali Mário José também, que de mim com esta forte saudade daquele tempo, lá, de nosso tempo. Então, está ali, teu meninos, né, Ednira, Silvia, tudo comenta, Filomena, Edna, aliás, tudo fala de, tá sentindo aquela mesma sensação ali, daquele tempo ali. Mas não também volta aquele pergunta ali na outro bloco. Agora, só para não dar a conhecer um bocadinho de anhó, para pessoas conhecerem um bocadinho mais, não. Tá pedindo anhó para o fulano. Quando que entra em contato com música pela primeira vez, e quando que aceita a fé, a fé cristã, talvez não era cristão de antes de não ser adventista, já que nós, na Cabo Verde, a maior parte de nós é cristão, mas eu pergunto quando que aceita a fé adventista e, bom, eu respondo aquelas duas perguntas ali, depois não tá falando porque primeiro contato tinha com música. Nossa, e para falar a verdade, música também é aquela na casa. Porque minha pai também era tocador de gaita. Minha pai, quer dizer, pessoas conhecem, Mano Manso, era tocador de gaita também nesse tempo. Então brilhava. Então, eu queria casa. Sim. Só que eu moro cedo, praticamente quando eu moro, eu estava inocente. Eu estava praticamente com 4 ou 5 anos. Mas aquele gaita sempre a brincar com ele também na casa. Já nasci bem com ele de casa, de sangue, praticamente. Bom, já bem começa. Depois que Pairinho falece, que eu entra agora mesmo na música. E depois já também estava na Igreja Católica, lá como auxiliares quase de padre. Junto lá, não estava amigo Quintino, também auxiliar de padre, então não está sempre não tocava, ele tocava. Só que ele tocava, a mim nunca tocava, sempre aprendeu. E estava alguns toquinhos lá, mas nunca muito panha aquele toque não. Bom, depois, estava pequenote, já me pensei. Pensei de lá, bem entrou para a Igreja Adventista na década de 89. A ideia é quase 89, 90. Que bem entrou, já bem entrou aquela sensação da música. E aí, próprio, praticamente nem que eu consigo já engaja muito mais, não. Mas a cara viola que ainda tocava. Na igreja era e acordeão que ainda tocava. É por isso que ele está com o acordeão na peito que não está saindo patrulhar. Ah, ok. E na canto na igreja, quem é que tá tocava acordeão na igreja de Santiago? Você lembra? Era Nelson, Dolly, e hoje está pastor, já fazendo Dolly, Nelson. Praticamente Nelson, porque está tocando acordeão lá. Ok. Bom, então, então, dja ma mundu sta sempre ta gira a volta di kes nos pioneru li. Eh, Dolly, talvez ainda nunca, talvez nunca tive a oportunidade ainda de entrevista, mas se nome sempre está bem naquela roda de conversa ali que não está fazendo de, sobre na interior de Santiago. Então, acredita, mas também tem uma oportunidade de falar com ele. Não falava com o Joaquim Mendes, que foi missionário na, no interior de Santiago, lá na Pedra Badejo, e provavelmente foi, talvez, através de Joaquim Mendes, que tudo que esses rapazes lá bata entra tchau em contato com música, assim, para começar a tocar. Ok, meninos, então, origem de lã é uma origem ligada à música que vem desde a infância e depois que entra, entrar na igreja, acaba para florescer lá mais. Ok, ok, Lão, acho que meninos deve estar ali ansioso para ouvir outra fala, então, então retomar, para ouvir outra canta, não querer retomar, para que eu composita aquela música ali, tempos atrás, que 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 leva a composita aquela música ali, que que você está pensando quando eu fazer aquela música ali? Olha, aquela música ali é uma história comprida. Praticamente, não está resumindo, mas é comprido. Naquele não fazia um viagem de um semana. Não fazia um viagem de um semana. Naquele um semana que não faz viagem, então ela nasce quanto hino lá. Quanto hino que nasce. Okay. E praticamente que ali no tempos atrás, mesmo fazer agora, depois que aquele grupo desorganiza. Depois que aquele grupo desorganiza, okay. Mesmo fazer aquele música que temos atrás. Mas, não faz um viagem de uma semana, teremos curto, mero, rapidamente, põe os naquela semana não consegui fazer três hinos lá. Não, não fazia, não tinha um grupo praticamente que não está saindo todo mês, não está saindo de cada zona. Quem que está bem, está terá abertura, terá no dinheiro, quem que tem bar, terá alimentação, banana, papaya, então não está com ele. Então, está acontece que não faz uma viagem de uma semana, não está dando o nome, lugar que não, que não vai. Antes de eu avançar, o que é que está fazendo naquele grupo ali? Aquele grupo ali era só para missionário para fora, fora de propriamente de igreja. Naquele lugar mais distante de Santiago. Okay. Aquele lugar mais distante não está bem. Que não está tendo dias lá. Era que grupo prepararam para aquilo lá, que não tinha. Só jovens, não tinha tantos jovens. Sim, não fazemos uma viagem de uma semana. Na Rivas, Laura, Santana, Belém, Piculhão. Naquele Piculhão, grandes milagres. Naquelas viagens, houve um milagre que lá, na nossa caminhada. Então, para contar rapidamente, não para no no Rivas, não para no Rivas um dia, não para na Loura 3 dias, não vai para um dia, mas na Loura não para 3 dias. Para as pessoas de lá que queria para não sair de lá. Então, para não baba. Então, no momento que não está bem, então, e no canto hino, então pessoas e crevam conosco, mas infelizmente as que por aí. Então, Rabino falou assim, olha, lá nasceu, junta turno da canta. Nós turno da canta, lá nasceu. Nunca te pude junta de trouxe, mas lá nasceu um dia no turno da canta. Então, que ele nasce que ele lá nasceu como Jesus. Então, eu começo de lá na Loura. Lá nasceu como Jesus. Desde lá que eu composita que ela nasceu. Espera aí, não. Só, eu também continuo com a história ali, mas é só para poder centralizar o Já não tem que falar de outra coisa. Para o que você está contando ali, eu, no momento que eu aceito a fé adventista, aquele tempo atrás de que eu refiro a ele, é um tempo que eu, com aquele grupo ali, está fazendo um trabalho missionário muito forte. Muito forte, certo? E que ali, antes de não falar de que esse desdobramento que nasce que as músicas ali, para mim, um pegava naquele ponto ali, naquele tempo ali, mas que eu está vivendo, modo que surge aquela iniciativa ali de eu sei, de bem para lugares que eu está tem mais do que um dia, 2 dias. Mas que eu está vivendo aquele momento ali de prega o evangelho, não acredita, mas podia tinha até alguém casado entre nós, nunca sabia, podia falar se tinha alguém casado. Mas que eu está comer, ou que está percebe, eu está saindo, eu está prega de forma ambulante, sim, mas Jesus está fazendo, é isso? Certo. Não tinha apoios. Segundo um falou, mas aqueles membros que também terá os apoio no Tababa. E esses catababa com uma possibilidade que tinha. Tem alguns que estão no trabalho, às vezes o marido está cedo para junto conosco. Nu ten un Ok. pioneru ki é Ana, oji sta na Portugal. E el ta sigia nos pa undi ki nu baba. Ele foi un Acho que acho que eu sei que Ana. Ana, ele eu tive naquela viagem conosco. Ele passa tudo aquele trajetório junto conosco naquele viagem. Então ele era uma mulher que única em Baba e estava na minha junto comigo. E que a terceira falou, não único também. Incrível. Então, Incrível. apoiar. Yeah, Não não tinha- pode, não pode falar. Não tinha teu apoio. A mim trabalhava na carpintaria, mas a mim trabalhava para minha conta própria. Praticamente, tinha oficina, nunca tinha problema. Dia quem queria larga, anda larga, dia quem queria pega, anda pega. Então, nunca tinha problema com saída, tantos assim. E a pessoa já, não tinha jovens, tinha jovens também, que nunca tinha trabalho, mas que tinha apoio, problema, que trabalham conosco. E eu não tenho, é mais jovem que não tinha, que trabalham conosco, a maior parte, o próprio é jovem. Pessoa mais grande era lindo. Mana, minha grande amigo também, que também sempre junto conosco, o único em Flórida está disponível, a bem. É que tinha um problema também, sempre te acompanhando nós também na jornada. Tinha algumas pessoas também, tinha algumas mulheres também que tá saindo conosco. Din também, que tá falhava, que ele meio de ima, então ele que tá falhava também, o único que vai também está disponível a bem, então ele que tinha problema com o baba. E esse estava super cozinhar nós. Esse era super cozinhar nós. Ok. E ele não tinha um grupo praticamente Um organizado. trabalho incrível. Sim, É era bom que você percebe música vinha até tá nasce de aquela vivência ali. Agora não pode voltar sempre para fala de música. Senhora Edna, eu falei me Ana de Jep, obrigado Edna. Já desconfiar me Ana de Jep. Então, só pa agradecer, Melinda Lissa falou também. A mim também baba um beijo. Melinda, obrigado. Eu também, essa Melinda baba. também. Exatamente. Eu babo, Ok, sim. ok, Léo. Então, não só precisa, não só precisa ali uma música de oito anos de que as vivências ali. As E vivências fala lá, um pra- bocado de aquela música lá no céu como é o Jesus. Gosto de conta pirinho, para eu cantar aquela música ali, porque a mim já, agora que eu conto a experiência, muito aquela música ali, não, não tá, não tá acredita-me agora, não tá bem ouve aquela música ali com outro dinâmica, com outro espírito. Por isso ainda pirinho para eu cantar aquela música ali, lá no céu com o meu Jesus. Já, tá bom. Lá no céu com meu Jesus, junto vamos adorar e cantemos seu louvor para sempre ao meu Rei. Lá no céu com meu Jesus, junto vamos adorar e cantemos seu louvor para sempre ao meu Rei. Eu lamento com tristeza muito já esse mundo de pecado. Muitos já estão conformados e não querem voltar a caminho. Eu lamento com tristeza esse mundo de pecado. Muitos já estão conformados e não quero voltar a caminho. Vou cantar com alegria, porque hoje é santo dia, santo sábado, Senhor, que Ele deu para nós. Eu lamento com tristeza esse mundo de pecado. quer voltar caminho. Eu lamento com tristeza esse mundo de pecado. Muitos já estão conformados e não querem voltar caminho. Ó Jesus, meu bom pastor, quero sempre te adorar. Neste mundo de perigo e seguir-te até ao fim. Eu lamento com tristeza este mundo de pecado. Muitos já estão conformados e não quero voltar caminho. Eu lamento com tristeza este mundo de pecado. Muitos já estão conformados e não quero voltar caminho. Amém, amém. Muito bonito, muito sábio. Elão. Olha, tudo, tudo o pessoal que está ali, tudo acimado que está ali, só tá, comenta, tá falando música, sabe? Então, acho que depois de novo, aquela bonita história que me conta de momento que o compositor música, e agora terá para nos sentir poder que as músicas têm e aquilo que ela representa para boa e para tudo que as pessoas que tá, andavam com boa naquele trabalho missionário lá. Tem ali alguns comentários que a mas não podia falar, um deles é de Melinda, que está falando, te lembra quando que faz aquela música lá? Né? A Lucena está falando, mas te lembra dessa música, né? Tudo isso também, eu ali, tudo isso te lembra dessa música. Tem ali Joaquim Mendes, que é o único pioneiro que também está ali conosco. Maria Tavares, falou, mais de 20 anos que aprende aquela música ali. Provavelmente acredita também aquela idade que aquela música ali ia ter. Então, Edley, que né, manhã é um grande homem de Deus, para Deus abençoe. Tem Limalta, Mora Samuel, tem Ima, que está ali também. Como é que é, Samuel? Tudo bom? Obrigado pela presença ali, mano. Hoje nos está ali da força para nós, mano, lá, que é lá de minha zona, lá. Valódia também, que é lá de Porto, está ali conosco. A mim tá lembra, mim, menino, na Santiago está cantando ele. É verdade. A mim que vem aprender que estudo música ali mais tarde, mas ainda assim que as músicas ali ficam na minha memória. Bom, meninos, não tem mais coisas para não falar sobre lã, mas daqui a pouco, por isso da pirinhos, quem eu sei, e nós partilha live, nós põe, marquem os amigos no comentário ali, nós partilha live para que mais pessoas que ficam com lã, podem conhecer, quem sabe, não tem músicos que é de nova geração, que está com os homens ali modelando. Então, nosso objetivo também é dar a conhecer a nós novos músicos, a músicos mais novos, dar a conhecer nossos pioneiros. Então, está ali, Lita, aliás, Euclides está falando ali, louvado seja Deus, minha irmã Quintino, para a vida. Nós também nos damos graças a Deus para a vida de Lã. Está ali, Ima, está ali, está Flamengo, Deus seja louvado. Agradeço a todos que estão ali, está participando conosco, está dando os comentários ali. Nos está ali para falar, para nós relembra, quem que conche para relembra um bocadinho de lã, quem que conche para pasta com lã um bocadinho mais. Então, nos retoma ali, conversa um bocadinho com o lã. Lã, quando que eu começa a composição? Eu falar na Bucarma, eu entro na igreja, mas foi lá que eu desenvolvi música um bocadinho mais, né? Eu bem cá para desenvolver aquele mundo que eu venho com de família. Quando que eu começa a composição, quando eu entro na igreja? Praticamente, depois de praticamente de 92, entrei na igreja em 90, 91, N começa ta prende toca, já está quase bai, já quando N ta prende toca já N ta começa com compositar alguns. Já na 92 praticamente, 92 para lá para 93, já N compositava alguns hinos que N ta cantava, né? Sempre N ta cantava hino de novo que N composita da igreja. Sempre. Ok. E tá lembra, e tá lembra qual que foi a primeira composição que eu que eu faz? Primeira composição que eu faz é uma música simples que, aliás, tá cantava ele sempre. Tá cantava sempre um dia lá, que não tinha uma atividade de música lá Santa Cruz. E, então, esse empresa, esse chamava para cantar hino, mas só que tinha muito medo, tinha muito medo de apresentar aquele música. Então, o Olívio, de manhã, nosso grande, minha grande amigo também, que está hoje está em Portugal também. Então, ele falou, é bom, eu tenho um músico, falou, faz. E eu falava, ele mantém um hino fazer. Ele falou, bom, gosto, tenho que apresentar. Eu falei, moço, quem está preparado para apresentar logo? Estou apresentar com esse hino, faz. Então, eu falei, eu chamando logo, hoje nós temos uma música que não faz para encantar nós. Então, primeiro de encanta lá, foi lá na Santa Cruz, que é um hino simples que, pronto, me encanta lá, mas eu falo... E o Poirano, e o Pori cantar nele, mesmo com só um cheirinho, para não é curioso para que as coisas ali. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Jesus é o caminho, é a verdade e a vida. Quem anda neste caminho jamais será confundido. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Nós precisamos de Cristo no nosso coração, para nós podermos ser felizes neste mundo. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. Ale, ale, aleluia. É mais ou menos isso. Amém, amém, olha. Eu sou ele, não tem ali coisas que não ima fla, eu não. Ima fla, mas que ele nem, mas que ele é que conheceu, que ele era padre, mas que ele é que conheceu. Ele é primeiro gente que faz, acho que não ima nem que nasceu ainda, talvez. É que nasceu ainda. Ainda nem que. Que é que nasceu. Ima, que ele é mais beijo que voi, por isso que eu conheci. Nasceu ainda, como. Muito bom, muito bom. Agora, eu falo, a mim já hoje, eu começo a composita de uma forma, naquele início de fé de nho, nho te acredita, uma experiência que nho está vivendo, impulsiona nho para estar composita e te relaciona com música de uma forma mais forte ou não? Aquela experiência de conversão. Sim, experiência de conversão também para alguns e problema na vida também que dá passa sempre está composita de hino. Então, para já, problema que ainda passa sempre está buscando para superar aquele problema. É mais. N ta super, N ta faze sempre e pa N supera aquele problema que às vezes N ta passa. Às vezes tem um montinho lá que que conheceram para já, que alguém que conhece, porque que às vezes nunca tá cantando assim para alguém. Tem muito composição mais que nunca apresentando nunca às vezes. Então, caso de que ele um vez que apresentando assim, apresentando um vez. Então, alguém que conhece. Já tem mais de 20 anos. Conhece. Tem muitas composições, mas eu não conheço. Às vezes não está cantando logo que está na missão, não está cantando para não perder aquele, para não perder aquele vigor dele, né? Sim. Ok. Yeah, então, então, fazem aquela pergunta ali, porque nós que é músico ou que está compositor, às vezes se manifla não está não está à busca de realidade que não está vive ou daquilo que está dentro de nós, que é a nossa experiência, não está não tá tentando pôr na música. Então, é muito bom, é muito bonito ouvir isso de homem, mas também está busca tanto expressa aquilo que você sente, mas também vai busca que a realidade que você está vive e vive a música de uma forma como se fosse uma terapia de alma, né? Certo, é muito bom. Vai, Lilan, alguém está pedindo a mim, tem que estar pondo o canto como o ministro está falando ali, e uma ele criou o príncipe do reino. Então, tem tem que estar pedindo para o canto, vamos É o príncipe do reino, vamos falar a verdade, ele é música, que fazer, mas para cantar em grupo, para ele tem cor, repetições de cor. Sim, ele praticamente não tinha um grupo na Tchara Fazenda, que chama Príncipe do Reino. Então, esse o único que não vai no canto aqui ali, para o único que não vai para estar pedindo para no canto aqui no Príncipe do Reino. Só que ele, ele é ele às vezes porque que atrapalha cantar só assim, como é, tem repetição, voz, está repite, se uma está falando, outra repite. É, já é, tá, fica um bocado complicado. Então, Ima, eu que ele já para não trabalha nele, pouco ele está canta para cantar de uma outra forma. Sim. Bom, e eu queria cantar numa outra música de escolha de nho, ou tinha alguns que pessoas pediam que nunca se lembra agora, mas eu podia, se eu queria, eu queria canta algum outro que eu ainda não canta. Música nova que tem feito mais que pessoa tem que conche. Que este pedinho também é um de quem vai quem cantar pessoas tudo tá pedindo aquele. Qualquer um que vai tá falando canta aquele. Então, estou obrigado a cantar aquele não qualquer coisa. Na pregação, primeiro único que pedindo aquele. Aquele é que está na CD. Ok, canta aquele pô, próximo sessão não sabem fala de aquele parte que eu toco ali de CD. Então não vai. Aquele mo que nome dizendo? Adão e Eva. Meu Deus, foi um grande paraíso. Okay. E eu ia conhecer, quando eu estou lá na Santiago. Na entrevista também que eles faziam assim. Ok. Então, tá bom. Mas... Adão e Eva na voz de Lâminas. Já. Meu Deus formou um belo paraíso que colocou Adão e Eva num jardim puro e belo e perfeito para viver com amor e alegria. Mas a serpente enganou a Eva para se comer o fruto proibido. E o Senhor tinha avisado, não toque não naquela árvore. Mas a serpente enganou a Eva para se comer o fruto proibido. E o Senhor tinha avisado, não toque não naquela árvore. A Bíblia fala, um belo cordeirinho morreu na hora, era símbolo de vitória. Adão e Eva veste pele do cordeiro, revela Cristo e verá morrer na cruz. Mas a serpente enganou a Eva para se comer o fruto proibido. E o Senhor tinha avisado: não toque não naquela árvore. Mas a serpente enganou a Eva para se comer o fruto proibido. E o Senhor tinha avisado: não toque não naquela árvore. Adão e Eva perdeu um paraíso, mas o Senhor era tudo para ele. Decidi entregar a si mesmo para resgatar na mão de Satanás. Mas a serpente enganou a Eva para se comer o fruto proibido que o Senhor tinha avisado. Não toque não naquela árvore. Mas a serpente enganou a Eva para se comer o fruto proibido que o Senhor tinha avisado. Não toque não naquela árvore. Seres humanos estava em perigo. Vida do homem na mão do inimigo. Pois o pecado separou o homem de Deus. Por isso Cristo morreu para nos salvar. Mas a serpente enganou a Eva para se comer o fruto proibido que o Senhor tinha avisado. Não toque não naquela árvore. Não, obrigado a esse música que está contando uma história, né? Que é extraído de própria Bíblia. Também não fala com o daqui a pouco sobre aquele parte de composição, que não está composita, mas talvez não pode bem para aquilo que é parte que para mim está também mais algo mais forte que não pode falar nas lives ali, que é trabalho de nho, ministério de nho. Eu não olho uma parte de ministério de nho, mas foi dentro da igreja está composita, mas também outra parte do ministério de nho está ligado com aquele trabalho evangelístico que nho está fazendo de palavra cantado, ou de palavra pregado, que é pregação em si, e música, que também é uma pregação, mas de forma cantada. Agora, Lanho, teve uma outra parte do ministério de nho que tinha alguém já ouvi, mas também tinha de nós nunca conhece. Né? Nhonho foi, então, Simão Flava, Nhonho foi de que as mais ousado, né? Porque na um tempo em que não estava mergulhado, né? Na música gospel de estrangeiro, tá ouvindo música gospel estrangeiro, de repente eu saí com um trabalho discográfico, né? Então, não se fala de aquele CD que eu fazia. E para chorinho, com os ministros, lá foi de que ou de que os poucos músicos que não tem na Cabo Verde que gravam um CD. Ou tive coragem, grava um CD, de expõe-se composição e de apresentá-lo para o público. Então, eu falo ali, primeiro, quando que lança aquele CD? Bom, primeiro quem grava é cassete. Ah, ainda foi cassete, antes de CD. Quando é que foi isso? Acho que foi em 97. 97. Cassete, ainda teve cassete de fita. Canto música que o povo naquele cassete, Linho, te lembra? Tinha 16 peças de música que tinha naquele cassete. 16 peças de música. Então, nós imaginam, menino. Ou põe 16 músicas num cassete, tem que ter um estoque grande de... Di múzika. I la, eh, kuzê ki motiva nho a kumesa ta faze kel trabadju li di gravason? Quer dizer, se, N ta faze letra sempre, N ta faze letra, N ta, N ta kuza, vez ta perden txeu. Ta perden. Uh -huh. Um dia, um, tinha um monte de música agora. N fla, N fla Reginaldo, Reginaldo tinha um aparelho que tá gravar bem. Ele gasta na América. Ele foi grande amigo também. Então, um falou, olha, moço, a mim não tem, não tem que gravar aquela música na, na cassete. Porque é a cassete que tinha. Então, falou, moço, ou música tinha mais, não tem um dia. Então, no tem um dia, para não vai. E, no começo da 6 horas. No vem fim dali, 2 horas da madrugada. Só o rapaz está dono, falou, moço, que ele não tem que ainda. Não tem que findar, como senão rapaz está dorme, a mim tá toca da canta. Falou, a não está dorme. A vou grava de bola, pô, nunca tá por mais assim. Não foi bom, eu último que traz, nem que gravou de capa. Pô, eu nunca tá gravando mais. Então, não começa a gravar aquela música na na cassete, é por acaso, tudo alguém que ouve aquela música, toma aquele cassete, eles grava. Eles ficam, tá grava, tá grava, tá sai, aquele cassete rola para outro lado. Para todo lado. E, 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 tu te lembra na altura, uh, canto música que eu devia tinha, ou eu falando, canto composição que eu tá, mas eu tenho hoje? Não, hoje nem contar, me contava naquele vez, não tempo, 37 composições eu tinha. Mas algum dia perde, algum dia perde. E, e, a venta esquecer próprio. Tem outro que às vezes que encata canta, se mantém outro não canta, não. Ah, só se alguém lembrando, praticamente na mês de agosto, na praia, ali no Chamanlã, eu vou gastar lembra de rompe, rompe de madrugada. Eu falei, moço, qual é? Oh, vou bueno que não faz, que não tá corta, tudo alguém no madrugada ali. Eu falei, moço, para não falar a verdade, tá dando vergonha, eu falei, mas esquece. Eu falei, moço, o mundo é triste. E cantar aquela hora, falou, eu me queria nem cantar nem poder sentir. E falou, moço, que lindo ali, e aquele música que não tá levanta tudo aquele madrugada, para não canta, aquele lindo para na hora. É porque lindo que estava canta. Me está apanhando na casa, madrugada, tudo dia para não canta aquele lindo. Lá. Que é mundo triste, cheio de dificuldade. E foi uma grande história. Bom, menino, tem muita coisa para não falar. Tem dois testemunhos lá que queria para eu contar nele daqui a pouco, mas por agora, então não, não continua ali. A partir do momento que eu gravo aquele cassete ali, é, eu te acredita ali que nasce vontade de mais adiante para eu fazer aquele outro trabalho, que aquele CD que eu faço? Também, é uma motivação forte, praticamente. Então, hoje, okay. Pessoas com que têm um coisa mais qualificada. Bom, para cacete para casa, só com viola, com com o gravar a voz. Então, mas hoje alguém com interesse naquilo que eu Pronto. Depois de, acho que depois de 10 anos, né? Bom, já tinha também a possibilidade, também para de, de bem gravar música assim, bom, também. E apoio também que tinha, praticamente. Nunca tinha um apoio assim que podia incentivar-me mais. E praticamente aquela música que me grava, sei, sei que me grava, é no, é no momento mais difícil da minha vida, que me grava. E tem alguma música lá para que te conta a história que está lá. E o Safla de CD, assim? CD, de CD. De cassete já passa, mas depois de 10 anos eu não faço CD. Então, de CD, eu ia fazer naquele ano, na 2007, é isso? 2007 para 2008. Tá yeah, me te lembra como era, mi, mi, mi na 2007 encaba na, na estudo, 12 ano, então tá viajava um bocadinho, era um bocadinho antes. Então na Somália que não ouvi aquele, aquele música ali, que as, que as músicas tinham. Certo. Acho que 2007. Então, então é, na 2007, mora que surge as ideias de gravar aquele CD e canto faixa que tinha aquele CD. Eu tinha oito faixas. Era para 10, 12 faixas que tinha. Mas só que dinheiro que tinha, que entrava pouco mais. Já me pôs só aquele oito faixas. Até pessoas que antes que eu vi não falam, eu vou pôr que grava aquele, vou pôr aquele outro, vou pôr aquele outro. Que tu sabe, foi, e não sabe tudo, mas financeiramente que tinha possibilidade de pôr mais que eu. Aliás, é, Dio, um gajo Dio também, muito amigo, ele é bom também na coisa. Ele que composição ele. Eu falei, olha, aquele ali, aquela música ali, é música do pôr na CD. Minta na altura apoio para para fazer aquilo. Quem canta no Brasil é famoso. Ele tem potencialidade, aquela música ali. A minta, a minta, minta toca pessoas. Tchau, minta faz só música mundana. Minta faz, primeiro uhum. que fazer é o Jesus. Que toca em ele. Canta e toca, famoso. Okay. Um dos melhores músicos que minha ata, que ata toca e que minha ata compositor ele, e bom, quem faz, que é arranjo, é kel múzika li. E fla-m klaru. Ma kel otu múzika el fla é sô batekada, é sô kel fala. Ma kel-li é un dos midjóris ki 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 el ta faze. Dja fazeba. Kel-la kel-la é palavra di kel produtor ki fla nho, ka si? Mo ki kel produtor li txoma? Ki fla Dio. Dio, ele, Dio, ele, ele é de Santiago, é isso? Ele de Santiago, ele, ele, ele é, é santomista, mas está na Santiago, mas gosta e acho que está na América ou na França, é que está lá mas. Mas é, okay, ele é bom. Não está fazendo, não tá fazendo crédito ali na mesma. Não tá fazendo crédito para aquele, aquele senhor ali, se algum dia ver um live, vai falar, né? Mas está de parabéns não só a nho, mas também a ele, para esse esforço é. que nós fazem, né? Para produzir aquele, aquele CD ali. E, e para tudo aquele tempo que nós dedica a fazer isso, porque a produção terá, toma tempo e tá, existe o esforço, dedicação, às vezes tem que repetir. Então, não acredita, mas, mas, mas foi uma coisa é, que, que nós trabalhamos nele show. Agora, antes de não continuar a falar isso, eu queria para eu cantar uma música que, está, que esteve naquele CD ali, únicas músicas que talvez me tá chama pessoas mais te pedem para eu cantar, a hora que eu sei, ou única música que me tá chama teve mais repercussão. E eu, ou talvez eu pode cantar aquela música, nunca sei se aquele que eu canta, que eu, que eu conta um testemunho, que eu queria para eu bem contar aquele testemunho depois daquela música. Que ele era tempos atrás. Testemunho que eu, é tempos atrás. Bom, então depois eu tenho, eu tenho é, falando de testemunho ali mais. Eu escolho então uma outra música que está na CD que ainda nunca canta. Santo Dia do Senhor também. Tem? CD tem no canto indo lá. Então, então, yeah, Santo Dia, Santo Dia ngachi uma boa música para no canto ali, hoje é sábado. E o cantar yeah. no Santo Dia, que é uma música também que não estou vivendo. Show. Certo. Santo dia do Senhor deve ser guardado e santificado, porque Deus nesse dia descansou de toda obra. Deus cuidará de ti, irmão, se guardarmos mandamentos. O próprio Deus de céu te guardará. Deus cuidará de ti, irmão, se guardarmos mandamentos. O próprio Deus de céu te guardará. Se tu desviares teu pé de sábado e te fazer a tua própria vontade, nesse dia que é consagrado e abençoado para o Senhor. Deus cuidará de ti, irmão, se guardarmos mandamentos. O próprio Deus de céu te guardará. Deus cuidará de ti, irmão, se guardarmos mandamentos. O próprio Deus de céu te guardará. Meus irmãos, meus amigos, nós não devemos trabalhar nesse dia, Santo Sábado do Senhor, que Ele próprio santificou. Deus cuidará de ti, irmão, se guardarmos mandamentos. O próprio Deus de céu te guardará. Deus cuidará de ti, irmão, se guardarmos mandamentos. O próprio Deus de céu te guardará. Amém, amém. Que ele, que ele, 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 ele é um clássico, me tá considera uma que ele, ele que as músicas clássico de nós, né? Que não pode tomar porque esta fica na memória de tudo nós que é adventista, ou até quem que consta que é adventista. Então, aquele é uma das músicas que não te carrega sempre, não. Agora, já, já não olha tudo que ele trabalho ali que você faz, não queria para não falar um bocadinho de aquele testemunho que você conta ontem sobre bu, bu músicas, modo que Deus tem dado boa alegria, mas também Grande graça, né, benevolência de poder experimentar, de odja impacto de boas músicas, embora não sabe mas nosso país nunca tem sua estrutura que te permite espalhar nossa música, mas naquele pouco que tem, ou naquele pouco que providência de Deus está fazendo, contando-lhe modo que Deus tem providenciado para que boa música bem chega na lugares que bom nem nunca te imagina e modo que tem sido aquela experiência lá de bu mo mo que alguém tem chegar na boa tá falar de boa música. Mas música ali e impacto que tem que bem nunca te imaginava me estava tão longe assim. E, praticamente me fazia ele com o intuito de reproduzir ele mais. Apenas 120 seria quem fazer, quem faz. Que a ideia de vender aquele CD, então para reproduzir mais música ou para pôr mais música naquele CD. Mas só que começa a vender. Pessoa que começa a olhar ele, está comprando ele, mas só que esta começa a comprar, está a reproduzir para outro. Então, esse fica a reproduzir para outro. Então, e um franquice, no momento um franquice financeiro, um fraqueção. Em cada poder reproduzir mais. Pessoas também, outro que olha, que tem dinheiro de compra, também não dá. Porque minha não casa de ver por dinheiro mais, minha se vê para espalhar evangelho para pessoa. Não dá eu, em que se tu chega na me falando, homem, eu ouvi música, minha que quer grava. Me falou, para fazer verdade, para nós gravar, não dá nós. Não tem dinheiro, não dá nós que ele seria. Não dá eu pessoa seria. E que você anda. E anda para tudo que aquela foi uma dificuldade, eu só falo, mas aquela é uma dificuldade que até hoje acho que não tem enfrentado, que é aquela reprodução de forma até assim, o que está falando, pirataria, né? Um bocado de pirataria. Aquela de... E que ela que ajuda para morrer. Se eu dedicava um tempo, recurso para fazer CD, tinha que tinha um venda para poder ajudar em qualquer retorno. Agora, sim, sim. Modo que, mesmo naquele questão ali de pessoas está reproduzindo, modo que hoje, mesmo assim, Deus está trabalha para a música bem no lugar, se manhã ali que já não fica com o objetivo mais de espalhar aquela mensagem que está na CD. Bom, praticamente pessoas se matam ouvir, tá, procura, sabe? Tem outros, por exemplo, pessoas mundanas, para verdade, compram ele teu. Mundo pessoa mundano, compram ele teu, para botar, botar na carro, para tá fazer frete. Para alguém que está ouvindo, tá monta. Tá monta carro. Vai um hino novo, alguém que conhece, então é tudo pessoas está acreditando aquele CD. Vem de próprio mundo para pessoas mundanas. Está ajudando na casa. Está ajudando na casa. Eu contei aquela história que eu contei um dia, eu vou somar, eu entro na casa e de repente eu ouvi música e eu toca lá. Já, aquele é, Bassomar, nós estava apanhava Ricardo lá, minha de sal, para estar na sal. Mbaba sal, está na sal, minha de sal, mas que eu sabia, nós apanhava Ricardo de surpresa lá Porto de Rincon. Então, ainda tá passando um aí, toca na carro. Tá toca na carro, então vai na pé de carro, que estava lá, era minha brother, minha irmão, hoje está na Portugal, mas eu esqueci o nome. Ele falou, canta eu falei, não, box ali, eu falei assim, mix ali. Moço, vou gostar de levar, gosto, ele fica lá, vamos, gosto de ficar lá. Não, moço, vou minha sogro está lá, tá tudo dia tá perguntando para você, quem que dono de que música ali? Que é lá no céu com meu Jesus. Ele falou, minha dono e minha sogro, se sogro, tem aquele CD, aquele música na toque de móvel. Só móvel tocar e tá toque, aquela música tá toca. Ele falou, você sabe, mano, eu mostra ali. Quem falou mostra ali com o cabelo, então cada fica direto. Então, aquela hora ele tinha cara, ele é condutor, estava frente, bom, isso estava lá, que ele botava gosto junto comigo. Nem sei depois para levar o controle, não rincon, mas ele botava. Então, ele põe na cara, não vai. Não há, não há, e Firanás que nunca andava lá. Sim, da Firanás, mas nunca andava lá. Canto que vai, homem que está na casa praticamente, estava fora. Então, ele manda que o homem imediatamente. Mas não está ali. Homem, lá na senhora, larga tudo que você lá. Bem, sim, mas está. Ele chega e fala, boa que não. Eu falei assim, bom, me pensar, não era um homem tamanho mais grande. Mas eu assim. Eu falei, me que não, mas, moço. E também um cantão, e põe move, eu aí mostrar que música que entende que tem cantão gosta de. E põe na move que sai canta lá no seu como Ele falou aquele que tem cantão gosta de. Ao vivo, me creio outra canta ao vivo, canta móvel não. Então aquela hora tive que estar cantando, que tinha viola, que vai preparar, mas tive que cantar lá, a boca lá vivo lá. E fica muito contente por acaso. Boa que me esteja cantar. Ele hino ali, e hino quintando com o Nenhum mais não cantou, mas aquele não Então foi bom, parabéns. E que lá, se tinha tudo impacto lá. Mas e anda o que me nem acabava. Que que ele só te mostra, só te mostra, né? A mim tá trazendo conclusão de aquele pequeno testemunho ali, não, né? Um de que esse primeiro é de que Deus, apesar de nossa limitação, mas Deus está fazendo sempre teu com aquele pouco que nós não temos, né? Eu nunca tinha tido recurso, né? Mas aquele pouco que eu pode fazer, eu fazer, ou é mo que Deus te abençoe. Não, aquilo é uma história que eu não vivo, mas eu nunca sabe canto mais alguém, né? Eu eu contar uma outra história, também não pode bem ficha com aquele testemunho lá. Mas aí, então imagina, mas Deus pode ter feito muito mais coisas com músicas de nós. Outra coisa que está chamando não pode ter conclusão ali é de que nós música, aquele que é de nós, está tem sempre um impacto no nosso povo. E prova-se ali visto. Ao contrário, às vezes, daquilo que não está pensa, mas música que está vindo de fora, para modo ele é mais sofisticado e tem um trabalho muito mais aprimorado, não tem engana, mas não tem engana uma pessoa está gosta dele mais, mas na verdade não está hoje, mas aquele que é de nós, que é feito com nossos próprios músicos, composição de nós, com aquele nosso ritmo, com aquele nosso linguagem, ele tem uma força enorme, tem uma força cultural, e tem uma força que está conecta nosso povo com nossa música. Então, não acredita, mas isso é de que as coisas que está acontecendo. Nunca sabe qual é a impressão de nós, modo que está sentindo uma pessoa está recebe música de nós. Não, por acaso, ainda senti só que é meio que homem que está exalta, bom, que gosta de exaltação, muito. Mas, quem vai por acaso, nesta falando, às vezes alguém fica surpreendido, não estava um código, que ele é não, bom, às vezes consciente na capa de CD. Mas, na pessoalmente, mas estou gente que ele é não. Às vezes eu vai falar, que é não, falo assim, é que não. Então fica surpreendido, bom, consciente. Não teve música na casa. Não estou ouvindo música. Então, é vai teu. E anda teu. E teu pessoas está recebendo com carinho praticamente. O único que vai. A minha CD praticamente tinha. Ainda tinha ficando doce. Ficando doce, aquele doce. Vem um rapaz de fogo que vai para com nós um dia, canta e ouve que a ser falando, que a ser ele não dá corpo. Não dava corpo um homem. Imagina. Ele canta bem. Já andava, aquele doce não dá um, fica mais um. Então, falou, amigo, o único CD que tem aquele um ali. Eu falei, bom, botará um outro bom, homem que ele dá corpo. Então, então, aquele último CD que fica com eu vou com fogo. Bom, aquele CD ali, se alguém crê, estou indo na casa, mas não para gravar. Eu falei, estou na casa. Se crê que eu tenho compra na boca. Eu tenho compra, ninguém tem nada mais. Não tem nada mais, ninguém tem. A mim que tem, a mim que tem aquele CD lá mantinha vontade de compra, e que ele tem aquele CD lá. Não acredita mais. A maior parte, meninos, nós que está ali, nós foi lá, assim, nós, quem é que tem, põe ali no comentário, quem é que tem que está dizer já tem, também está pedindo, por favor, nós comenta ali para modo. Quem sabe, né, não pode, não pode hoje, através da associação, quem sabe não pode ajudar lá a reproduzir de novo mais CD para distribuir, porque não está chamando aquele Ima falando, tá vendeu? Ok, Ima. Se está vendendo, então muita compra. Isso também é muita tá job, mas não acredita, mas para aquilo que ele já conta ali, não podia fazer um reprodução de uma outra quantidade, né? Fazer ali um segundo saída de aquele CD ali para montar chama pelo menos a nós que ouvi, me ouvi ele assim na igreja e na casa de irmãos lá na Roberto da Barca, e fica na minha mente, não? Então, não acredita, mas de nós também que já ouviu está acreditando que ele CD lá. Então, não pode bem hoje, através da associação, mas que não pode apoiar lá, para fazer aquela reprodução ali de que as músicas ali, que ele reproduz uma nova tiragem daquele CD. Ok, meninos, não acredita, mas tio de nós ki sta ki sta li ki ka konxeba Lan dja pasa ta konxe Lan un bokadinhu más. E, e Lan, N kre, N kre pa nu falaba li, e, e Ima sta li, é bu fidju, pa falanu li un bokadinhu di bu família, di relason ki bu ki ten entri múzika e, e família ki nhu, ki nhu, ki nhu ten, ki é nhos fidjus di nho e esposas ki, ki esposa ki nhu ten, modi ki nhu ta odja ma, ma múzika uh, teve repercussão na fidjus di nho, por exemplo, ki mi N konxe dos, né? Uh, es é músico, modi ki nhu odja ma múzika ki nhu ta fazeba na casa e txiga na es e repercussão ki teve? E, e praticamente esta estava sempre na minha pior que ainda cantava música hino. Embora ima canta sabe que não de próprio tudo que ainda canta, ele também pegando na viola, ele tá ele tá de como você, a ver que a nem toca. Então falou, para, vai hoje primeiro. Ele tá batendo mãe, mãe que tá Ele tá batendo, menino, então está sempre na minha pé, muitas vezes. Moisés, tudo está na minha pé. Então tá cantando próprio tem uma música que canta de sobre Moisés. E ele está falando, canta Moisés, canta Moisés. Ele está falando assim, que música que dura. E, então canta sempre, essa sempre lá, eles levanta com aquele com aquela atitude. É próprio uns tempos que vai praia, que deixar na, na, na sala, não tinha um viola lá, prindaram, bem, a viola tudo quebrado. E canta um bem, ninguém canta não virar quem que quebra. Mas esse que mexe, ele tem uma se da vassoura, o que é esse quebra aquele viola. Já, quando pergunta, nem. Sim, mas eu fazer com. Aquela coisa de, coisa de rapazinho. É, rapazinho. Pronto. Esse queria com aquela sensação. Quase. E, e hoje é grande músico, sabe? Então, então aprecia, tchau, te admira, tchau, tanto Ima como Moisés. Muitos não tive de conhecer pessoalmente na, na Portugal. Ima que ainda nunca conheço pessoalmente, mas já não se tá troca, tchau, coisas, então aprecia, yeah. tchau, trabalho de Ima, já tem um trabalho também excelente. É tudo músicos de mão cheia, assim, não estou acostumado a falar. Então, e uma flama foi Moisés que quebra aquela guitarra, ela. Pero foi. É que foi naquele momento que eu falei, Moisés que está ali para defender, mano. Ok, bom, meninos, então, já eu sou ali uma. Lá, esse trabalho foi abençoado a tal ponto que se filhos também pega aquele mesmo raiz, pega aquela herança de música que, que Lam transmite. E não olha também, o próprio pai de Lam, ele era músico, né, tocador de gaita, e é por isso que eles têm música na sangue, então que podia ser diferente. Ok, Lam, olha, para não finalizar ali nossa conversa, um cre pedir um coisa só, que é para cantava únicas músicas que menino já pediu, que pode ser ou Jerusalém ou Mundo Triste, que acha Maíma pede lá, Culi também, ou aquele de Moisés de que não acaba de falar. Não que está escolhendo aquela música que não tá, canta para não terminar essa conversa. Qual é que é? Espírito canto e não é? Espírito, Jerusalém, Mundo Triste, né? Mundo Triste e Moisés. Bom, Milinda gosta de Jerusalém. Ele, toda vez que está cantando Jerusalém, ele está ele está sempre canta Jerusalém. Então, Jerusalém é música que está canta muito mais pouco. Até um vez está cantar tchau, mas não para de cantar quando também os outros hinos já não está cantando mais pouco. Mas não está cantando Jerusalém. Vai ter insiste tchau para cantar Jerusalém. Não está cantando Jerusalém para Melinda. Não está considerando como minha filha também, porque estive na minha casa há muito tempo, ele com Samuel. Então, para mim é um filho, para mim, é estruturoso. Já. Exatamente. E esse moto está cantando, está sempre junto comigo. Então está cantando Jerusalém, mas é música que é dura que cantar. Foi verdade, é dura que cantar. Mas. Não vai, nem improviso. Agradeço meu Salvador, morreu na cruz por mim. Seus santos anjos que me acompanhou. Ó Jerusalém, nova cidade, ó Jerusalém, cidade pura, ó Jerusalém, cidade linda, rua de ouro, pedras preciosas, um grande muro cercando o arraial. Um grande muro cercando o arraial. Sinto grande alegria estar nesta cidade nova Jerusalém, ao lado do meu Jesus. É a terra prometida que Cristo oferecerá, dar aos seus fiéis como oferta de amor. Ó Jerusalém, nova cidade, ó Jerusalém, cidade pura, ó Jerusalém, cidade linda, rua de ouro, pedras preciosas, um grande muro cercando o arraial, um grande muro cercando o arraial. Muito espero esta cidade sempre com um desejo, um dia estar nela, mas depois de lá na Nova Jerusalém, o sol não necessita a glória de Deus, ilumina toda a arraial. Ó Jerusalém, nova cidade, ó Jerusalém, cidade pura, ó Jerusalém, cidade linda, rua de ouro, pedras preciosas, um grande muro cercando o arraial, um grande muro cercando o arraial, um grande muro, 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 ninguém pode saltar. Amém, amém. Olha, tá fazendo de palavras de Cláudia, tá falando música bonito, música bonito mesmo. Jerusalém, mesmo que não acaba de ouvir, composição de Lan, a pedido de Melinda, e Lan canta então. Lan, para não ficha, eu queria pedir para que mensagem que eu estou gostar de deixar para todos os músicos adventistas de Cabo Verde, e não só, talvez eu conheça músicos talvez de outra denominação, que mensagem que eu estou gostar de deixar para eles, e aquilo que eu poder transmitir para encorajar todo músico que se manhota composita, tem que ter o mesmo desafio ali de composita e de fazer música para Deus e para edificar a igreja. Bom, então faz tudo que isso começa, né? Que já começa na música, então tá tendo dificuldade, mas pronto. Quando tem um objetivo, então acabou de com dificuldade. Avança sempre para frente, no meio de problema, ele aqui não tá supera nosso problema. Tudo que esse que tem vontade toca, tem vontade canta. Então ele tem que levar esse sonho à frente, né? Sempre tinha um sonho de gravar um CD, mas na mesmo na problemas, com mesmo sem possibilidade, mas não consegui arranjar uma cozinha que hoje pode fazer grande impacto. E de pouco que estava bateu. Ninguém que pode desanima a princípios, mas tem avança para o objetivo. Principalmente aquele que está servindo para a causa do Senhor. Então sempre Deus te abençoa de um jeito ou de uma forma ou do outro. Amém. Ok, ministro, te agradecer ao Léo para esse 1 hora e 24 minutos ali de conversa que não teve, né? Muito enriquecedor, mas também de não pode junto de experimenta esse momento agradável de ouvir músicas que você faz com tanto carinho e tanto amor. Por isso, te agradeceu, mas também te pedir Deus para continuar a abençoar o ministério, que já é longo, né? Cada para não fala tudo e cada dava mesmo para não fala tudo. Né? Lima, tempo é curto, né? Não uma hora e meia para não falar de tudo, coisa que não pode falar ali, mas tempo é curto. O que pode falar, mas que ali foi o primeiro de muitos, ou o primeiro de outros que também tem culão, e que não pode bem falar de outras coisas, por exemplo, de futuro de ministério, o que Lanta deseja, mas na futuro aquilo que é perspectiva, que catará para não falar hoje, como o nosso tempo já bem, mas muito agradeço tudo nós que esteve ali conosco, está ouvindo, muito agradeço tudo nós que esteve ali no comentário, que partilha a live, e que esteve ali, tá dando esforço, tá partilha esse momento ali conosco. E não queria agradecer Lan também por esse esforço que faz, preparação que faz para poder estar ali conosco. Lan é uma pessoa muito querida, muito especial, não só para toda a comunidade, mas também para acima, porque não te reconhece, mas esse trabalho foi um trabalho especial e que tá, dá um contributo e ainda será um contributo muito forte para nós. Música fica riba lá, acima, acima não está falando. Por isso, Lan, em nome da associação, queria agradecer para o ministério e para testar ali conosco. E, Luís, assim, não te agradeço, senhor, mais uma vez. Sim, não. Muito agradeço, senhor, também pelo trabalho que está fazendo. E o custo continua, e Deus te abençoe grandemente. E para nos ter cada vez mais força, para nos levar a coisa de Deus sempre em primeiro lugar. Depois, que outro Deus também compensa por outro lado. E Deus te abençoe cada vez mais, e nos continua com esse trabalho. É muito bom. Amém. Obrigado mais uma vez. Nós também não temos que ficar contente com as palavras de encorajamento, mas que está ajudando a dar motivação para continuar a fazer aquilo que nos está fazendo. Ok, meninos, então não desejo continuação de uma boa semana e próxima semana nos está ali. Mas antes de sábado, nós lemos uma terça-feira agora, toda terça-feira, a gente está fazendo live e nós também está lá com o Samuel e com o Jéssica, ela está fala de coisas importantes sobre música. Então, terça-feira, 9 horas de noite, quem não esqueça, não também tem live de novo. Então, um grande abraço, feliz semana para todos nós. Nós fica com Deus, na paz de Deus. Uma boa semana para todos nós. Yeah, tchau, tchau. Yeah, ok.